Welcome to Konekte dot Zenn. Mon apel Patricia Francourt e mon moderator pour sa progranm ozordi. Nou annan en guest partisipan avek nou e mon ti a kontan i entrodwir son lekor. Mon apel Velma Catherine. Mon travay pour le moman kot Labank Santral as IT Governance Officer. So, laplipar mon karyer mon'n fer dan IT, konmans from aranz bann computers, bann laptops, to sa zistans kot mon'n arive. So, mon krwar mon kapab annan en bon pe keksoz mon kapab dir zot lo IT. OK. Ozordi nou bann zanfan i sorti lekol Pointe Larue, Plaisance avek English River. Welcome. Isi kot NCC nou krwar pour dir tou zanfan i bezwen annan en lavwa. Global Shapers osi, en group lazenes, i krwar pour dir bann zanfan i bezwen kapab koz for lo bann size ki afekte zot. E ozordi nou pou donn zot sans pour koz lo zot lopinyon, nou pou respekte zot, nou annan valer pour zot, e nou pou fer sir ki zot ganny ekoute. Nou bann zanfan i ant 13 an a 15 an. Ozordi nou topik i apel: Eski nou bann zenn marmay pe servi internet byen dan Sesel? So, nou premye kestyon, mon pe demande, eski zot ganny access avek internet? Wi, mon krwar ki nou bann zenn, nou ganny akse ek internet, ki swa dan lakour, kot lekol, dan nou lanvironnman an zeneral. Eski zot servi en package, for example, avek zot data lo la, oubyen zot servi dan lakour kot i deza annan en package? Plis zanfan i servi dan lakour kot i deza annan en package Wi-Fi, me i annan sa lot group ki pli vomye swazir data, i met data, like, toulezour, ouswa zot rod en package kot Cable ouswa Airtel. Laplipar ditan, preski tou zanfan i servi kot lakour akoz zot paran i pey Wi-Fi, swa lafen di mwan, oubyen le premye zot regannyen. Me mon war li pli fasil Wi-Fi akoz data ou servi plis larzan ki Wi-Fi, e Wi-Fi ou ganny GB dan plas ou ganny MB. OK, so donn mwan en lide, konbyen larzan zot kapab depanse lo zot data ler zot pe top up zot telefonn? Petet dan en mwan, en 500 roupi, ou pe met 49 toulezour. Wow. I al vit sa oubyen i OK? 49 i last zis 2 zour, sirtou si ou pe servi iPhone. OK. Mon ganny access ek internet, selman pour mwan, 49 pa last mwan that long pour 2 zour, i last mwan manke 2 zertan, 1 ertan. So, mon vomye servi Wi-Fi ki data. Me selman Wi-Fi pa mars ek nou toulezour. Si nou anvi servi li pandan lazournen, nou pou bezwen met data. OK. Eski zot pou dir kot lekol i fasil pour zot ganny internet access? Mwan, mon pou dir non, akoz kot lekol, plizoumwen fwa zot met Wi-Fi, selman zanmen zot donn zanfan password. Zot servi plis pour bann mis. Prezan nou pli vomye servi dan lakour, kot nou, nou ganny akse ek nou bann fanmir. Mwan, pour mon lopinyon, mon krwar wi, akoz enn ler nou al dan ICT, nou servi computer pour nou kapab fer nou bann research, oubyen mis i kapab les nou servi nou telefonn, e i donn nou password, selman i tire. Zis pour nou kapab ganny sa ledikasyon, selman plis teachers ki servi. Plis teachers ki servi. Nou pa ganny en password pour nou met lo nou telefonn, me selman si nou al dan ICT pour nou fer resers, nou pou gannyen. Pour nou, fodre nou al dan computer room pour nou kapab ganny access avek internet. San sa nou pa pou gannyen. So, diferan lekol, i annan diferan prosedir, diferan fason ki zot ganny access. What about your school? Nou kot lekol, laplipar zanfan i annan password Wi-Fi. Selman Wi-Fi pa mars sa sitan, i mars zis pour Google. So, i en dezavantaz pour zot akoz zot pa kapab servi WhatsApp, Messenger, et cetera. E sa, mon krwar ki head teacher i baze plis lo la pour marmay servi plis Google ki zot al lo social media. Yes, so i fer sans, non? I fer sans. Ler ou dan lekol, ou sipoze pe aprann, pe fer research. Kot zot lekol, zot ganny access avek internet? Wi, selman nou ganny access zis pour al lo Google. Selman nou pa kapab ganny access pour nou al lo social media oubyen lo YouTube. Ou war sa i OK? Wi, e nou plis akademikman. OK. Me dir mwan, kisisa ki zot servi internet for? pourkwa ki zot servi internet. Nou servi internet pour research purposes, parey dan bann leson ki nou bann subject teachers i donn nou, i kapab donn nou en project pour nou al fer, e nou pou bezwen internet pour nou kapab fer sa project. So zot kapab fer sa dan lekol? Wi, OK. Parey nou kapab fer bann researches. Plis selman se dezavantaz, nou pa kapab get bann pti video lo YouTube. Parey bann video educative. OK, bann video ki pou fer ek ledikasyon zot pa kapab gade. OK. Lavi konmela in evolye, so dan plas en manrmay asize avek en liv, asize rod lenformasyon, i pli vit pour li servi internet ki al dan en library, rod lenformasyon, me selman parfwa en lenformasyon dan en liv i annan plis ki lo internet. I pli byen tou, me selman i pli vit lo internet. So i pli vit pour zot kapab ganny lenformasyon, akse ek lenformasyon. Kwa ankor ki zot servi internet? Parey si ou annan en fanmir an deor pei ki'n travel, ou anvi koz ek li, ou ganny WhatsApp, ou fer video call ek li, ou text li, par egzanp, koumsa. So konekte ek fanmir. Wi. Ou fer sa souvan? Wi. OK. Internet i en fason pour ou kominike parey zot in dir, e osi pour ou ganny nouvel, pa zis nouvel ki, si i annan nouvel ki ou pa'n war konmsi lo SBC, ou kapab war lo internet. Ou kapab rode, e nouvel an deor pei osi. So, sans lenformasyon, pour ganny bokou lenformasyon. Wi. OK. So, Velma, la nou'n war pour dir bann zanfan pe koz bokou on the fact ki zot ganny akse avek internet dan lekol, zot own data, menm dan lakour, e zot pe koz en pti pe ki bann sitiasyon ki zot servi internet lo la. Ki ou annan pour dir lo la? Mwan mon pou dir, konmela, zot ganny kantite access avek internet konpare dan mon letan ki ler mon ti lekol. Nou konnen pour dir teknolozi konmela i evolye tre vitman. Parey zot in dir, ki en keksoz ki mon war i en pti pe komen partou, zot ganny en serten access, petet i annan landrwa ki zot ganny sirtou dan zot ICT, kot zot fer ICT. Sa osi ti leka dan mon letan, ki i en bon linisyativ, wi. Me selman mon krwar ki ti devret, ti kapab annan plis access to Wi-Fi, parey sa fiy in dir, lo kote ki i annan bann restriksyon ki mete lo zot, ki i byen. Me selman parey zot in dir osi tou, lo access to YouTube, i enportan, me malerezman, i annan bann videos osi ki zot pa devret pe war, sa petet ki en challenge ki kot zot lekol pe gannyen, ki zot pa kapab vreman donn access to YouTube, akoz i annan sa bann serten video ki zot pa sipoze pe regarde. Sa en keksoz ki petet dan lefitir zot kapab sey aranze lo kote restriksyon lo internet. Me selman mon war pour dir konmela zot annan kantite, kantite access laplipar landrwa. Menm si i annan restriksyon, me selman zot gannyen serten access pour zot sirtou kapab ed zot dan zot ledikasyon. OK, that's good. Parey in dir, i annan restriksyon, mon ti pe gete si i annan sites ki nou pa sipoze pe al lo la ki kapab ganny block, dan plas YouTube nou pa kapab get video. Wi, definitivman. I annan serten site, i annan serten rules ki ou kapab mete dan ou access ki dir ou tel site, tel site pa bloke. Sanmenm sa ki arive ki YouTube antye i ganny bloke. Akoz nou pa kapab, i pa fasil pour ale, i annan serten ki kapab, ou met specific words pour dir, si i annan sa specific words dan sa video, dan sa ki'n poste, nou kapab bloke. Me selman, to be safe in general, i pli fasil pour blok YouTube antye, malerezman. So, enn bann dezavantaz. Kwa ankor ki zot servi internet pour fer lo la? Zot fer shopping lo internet? Konbyen zot ki fer shopping lo internet? En ta zot. Alor, eksplik mwan ki mannyer i deroule sa, ki mannyer i marse. Bon, mon pa shop per se. Mon manman ki plito aste keksoz pour mwan. But I guess ou met order, apre i vini. Nou order bann lenz, parey bann pti keksoz ki nou war ki atrakte, nou paran i gete, prezan i peye. Prezan i pran letan pour fer shipping. Si ou anvi ariv vit, mon krwar fodre ou peye. Ok, ou pey an plis. Pey an plis. So, pa al shop kot Loulou, ou al shop lo internet. I annan defwa ki ou pa peye shipping, parey lo Shein, si i ariv en serten amount, ou pa peye shipping. Apre, i annan plis varyete lenz, and i pli bon marse tou. Ah, so sa en lavantaz. So, kapab shop, i annan varyete, apre i pli bon marse. Ok. So, zot menm ki fer sa shopping lo internet, oubyen zot paran i la obor zot, pe supervise? Well, nou paran i la obor nou pour, akoz i annan keksoz ki ser, pa zis lo Shein, me lo lezot site osi. I ser, nou paran pou dir nou, non, mon pa kapab peye sa, kekfwa zour laniverser, swa Desanm. Mon fer shopping pour bann defo avek foutbol, parey soulye foutbol, nou sak, shoe bag, parey bann long sleeve, bann best layer, koumsa. E ou ganny akse fasil, delivery osi fasil, i ok? I pran en pe letan, mete 3 semenn oubyen 2 semenn koumsa. Ok, thank you. What about you? Parey in dir, mwan osi mon fer shopping zis pour sports, vi ki mon zwe tenis, so i pli fasil pour mwan ganny keksoz online ki isi, akoz napa sa bokou nesesite. So mon war li ase bon marse, selman pa tou. I annan, parey in dir, i annan bezwen annan parental guidance. So ou la pour swazir ki ou pour rode, si se paran i dir ou kote ou mal, ou mal, kote ou ok. So i annan limit kot ou pou arete. And parey in dir, i pran en pe letan pour lapos, i pran en mwan, and DHL i pran 2 semenn, 1 semenn. Zot byen familye avek sa prosedir shopping, en? Ok, so i paret mwan zot servi internet pour diferan keksoz, shopping i enn petet. I annan bann fason ki zot lir bann lenformasyon, par egzanp, zot get nouvel ki zot in manke, zot regarde bann keksoz, newspapers ki print lo internet, zot ganny sans war bann keksoz parey? Parey, ler si annan en lensidan arive, ou pou war pe poste partou lo social media. Prezan i ed ou ganny sa nouvel pli vitman. Ok, so bokou pli vit. Ok. Eski i annan bann difikilte annan defwa? Pli gro problenm i speed. Speed sa internet, akoz si nou tou dan lakaz nou pe servi internet anmenmtan, nou tou nou pe get video lo YouTube. Of course, enn ant nou pou pli dousman, ouswa si nou tou nou lo social media at the same time. Enn ant nou pou pli dousman e larestan pou en pti pe pli vit, akoz nou tou nou pe servi ansanm. Me lot problenm i sinyal. I annan bann dimoun ki reste dan bwa, prezan konmsi i difisil pour zot ganny sa bon sinyal ek bann zafer internet, Wi-Fi. Yes. So nou pe dir speed avek sinyal osi. Ki bann leres blocks ankor ki nou realize nou gannyen avek internet? Apre zot dir kantite dimoun ki pe servi at the same time. Dan ou leksperyans, Velma, i annan ankor bann leres baryer oubyen difikilte? Difikilte, petet mon pou go back to bann restriksyon, parey mon'n dir, parey zot in dir, zot osi dan zot lekol ki anpes zot access serten site ki, parey nou'n diskite, i en lavantaz, me selman i en dezavantaz osi tou, en kote. Ki zot panse lo the cost pour zot ganny access to internet? I en problenm sa pour lazenes konmela? Mon pou dir en pti pe wi, vi ki zot pa pe vreman fer larzan, zot pe depan lo zot paran, definitivman parey zot dir zot plizoumwen servi Wi-Fi kot lakour ki deza fini peye, instead of zot bezwen al aste data. So, cost, mon krwar lo zot kote definitivman sa pou en baryer pour zot. Me sinon, parey nou'n diskite ankor, zot still annan serten access kot zot ale, kot ki annan Wi-Fi, ki zot kapab ganny password. Sa i still ed zot. Petet bann ki'n travel, letan ou war nou al deor, nou ganny unlimited access to internet. Ki zot panse lo la? Konmsi napa limit. Dan lezot pei, i pli fasil pour ganny Wi-Fi akoz konmsi zot napa sa sitan bokou baryer parey Sesel. Parey si ou al dan en pei, ou pli ganny plis, like, ou pou al dan en mall, ou pou ganny Wi-Fi. Sesel, ou pou al dan en mall, of course, ou pa pou ganny Wi-Fi. Selman mon krwar zot fer sa akoz i pli fasil dan lezot pei pour ou ganny akse tou keksoz. Like, i kapab annan sa laboutik MRP la dan sa mall, ou kapab still al online la dan sa mall menm, gete si i annan sa soz, pour pa marse ziska kot sa mall pour al gete dan sa laboutik ki annan. Ou get la, ou order la, apre i vin kot ou. Sesel pa pou zanmen kapab fer sa. Ok, so i annan piblisite osi at the same time. Mwan, mon panse ki internet dan lezot pei i pli bon marse, me selman dan pei i annan restriksyon parey isi menm. Akoz mon pran legzanp Dubai. Dubai i pa fasil pour ou kominike avek ou fanmir dan en pei. Petet sa i en dezavantaz, pa petet, me i en dezavantaz menm, akoz ou pa pe konnen egzakteman ki pe arive avek ou prop fanmir. Ok. So, Velma, kwa ki determinen whether en pei pe fer unlimited access e nou Sesel nou pe dir nou annan limited access? Mon panse pour nou, i baze bokou lo kou ki bann providers isi, bann kou ki zot annan pour zot kapab maintain nou internet. Par egzanp, nou tou nou konnen nou pe fek ganny nou submarine cables ki'n fer nou ganny internet en pti pe pli vit. E dapre mon konpran, zot pe travay ankor pour azout ankor lo la, petet dan le near future nou kapab ganny internet pli vit ankor. So, sa i petet ede en pti pe pour fer ki internet isi i en pti pe koute e i pa fasil pour tou landrwa ganny li parey deor zot gannyen. Deor kot zot, zot annan en pti pe plis lenfrastriktir osi tou. La mon pe koz lenfrastriktir, mon pe koz lo, parey sa submarine cables menm, bann towers ki pour ganny sinyal, bann nenport zot bann lekipman ki zot servi. Petet deor pour zot i pli fasil pour zot ganny sa bann lekipman ki zot bezwen pour zot kapab provide sa internet partou. Me isi non, vi ki nou ankor pe devlope, dousman, dousman, mon krwar dan lefitir i pou arive, me selman petet i pou pran en pti pe plis letan. E mon mazinen volume dimoun osi, deor i annan bokou plis. Wi, wi. Market deor i annan bokou plis. Isi nou en pti, pti pei, nou pa ankor ni ariv 1 milyon, nou pa ankor ni ariv 500 000. So, demann pour internet i en pti git konpare pour deor. So, deor zot tant pour baz zot bann keksoz lo la. Si i annan kantite demann, then zot sey zot mye pour zot kapab provide pour popilasyon. So, i ankourazan. I pou pli vit, Velma i dir nou, and hopefully nou ava ganny plis limit avek internet osi. Me annou gard en pti kou ki bann lavantaz ki nou annan letan nou servi internet. Ou kapab ganny bann notes ki ou'n manke kot lekol. So, i annan serten websites ki zot kapab al lo la pour ganny zot bann notes. Mon war ou pe agree. Ki mannyer ou servi internet, ki bann bon lavantaz? Parey, mon pli aktiv an deor laklas ki andan. I fasil pour mon kapab konpran mon leson. Dan plas mon ale, mon al demann en teacher ki napa bokou letan pour li asize ek mwan. Mon pli kapab ganny akse ek lenformasyon lo internet pour mon kapab pli konpran. So, fer own independent learning dan own fason. OK. Pasiton, ki bann lavantaz i annan pour servi internet? Ou kapab fer bann resers, par egzanp, bann project ki Miss i donnen. So, ou al fer plis research lo la? Wi. I donn nou plis lenformasyon lo sa leson ki Miss in donn nou. E apre, i ed ou lo bann notes, ou bann resers ki Miss in dir ou fer, bann project. OK. Parey manrmay S4 la, ki pe al fer IGCSE lot lannen, ou kapab get tou bann, like, bann past papers IGCSE from, like, manrmay ki'n fini fer. So, like, you can get a head start. OK. Extra information lo bann leson. Extra information, so added information, yeah? Parey Cambridge in fer en website pour bann zenn, mon krwar manrmay S5, pour zot ganny bann past papers IGCSEs apre pour zot kapab study online. Nou bann manrmay S4 ek S5, nou kapab ganny akse avek, nou servi pour ed nou pour sa bann legzanmen ki pe vini. Apre mon'n tann zot dir pour dir fer zot konekte avek lafanmir, zanmi, alor zot annan plis sans koze avek bann dimoun. And then mon'n tann zot dir speed osi, i ed zot pour zot kapab ganny lenformasyon vreman vit osi. Me ki bann dezavantaz ki internet kapab anmennen? Ki bann dezavantaz? Although nou ganny access ek lenformasyon lo internet, i osi en dezavantaz akoz manrmay pe plis depan lo internet pour fer zot leson, and i difisil pour zot kapab work through problems zot menm. So, en problenm pa zis pour nou, me pour nou bann teachers, akoz zot pa pe ganny sa performance ki zot pe ekspekte from students. Ok. Parey i dir, i osi annan translator ki ou kapab servi dan plas ou servi ou lespri pour amelyore dan ou ledikasyon, ou servi translator pour ou fer homeworks. Apre osi, internet, i annan fason ki ou bezwen servi li. Parey ou pa kapab zis poste nenport ki portre, portre ki pa desan, i kapab koz problenm pour ou, ou dinyite osi, i konmsi pour en problenm pour ou. So, zot sipoze pe servi li an byen. So, sa i en dezavantaz akoz manrmay konmela, sirtou manrmay, zot pa pe servi internet byen, zot pe kree problenm lo social media, zot pe fer kankan. Parey in dir, konmsi i en problenm pour teachers dan laklas, akoz knowing that lenformasyon lo internet i la, konmsi i en fason pour ed manrmay pour zot pa servi zot prop lespri, konmsi zis ale search, zot ganny larepons koumsa menm. E teachers expect zot pour zot work pour zot grades, pa zis asize around, get film, e ler in ler pour fer legzanmen ouswa assessment, zot al lo internet pour zot rod larepons, zot cheat dan plas pas dan kaye. Mon mazinen bann manrmay pe koz bann zafer, par egzanp, critical thinking. Zot pa pe ganny sans devlop zot own comprehension and understanding, zot pe relate e rely lo internet. Is that what they saying? Wi, wi, definitivman. Mon pou osi dir lo kote plagiarism, ki malgre nou annan serten bann apps, bann software ki ede pour detekte, parey zot annan serten proze ki, ouswa zot fer bann story writing, bann essays ki zot fer ki petet in donn zot sa as an assignment, bann manrmay ki en pti pe pli gran. E i annan ki, parey in dir, zot get video, zot have fun, me apre zot ale, zot rod enn lo internet, fasil pour gannyen, copy, paste li. Me selman zot pa pe lir ladan, zot pa pe ni gete ki annan ladan pour zot aprann sa ki zot sipoze aprann. Me once zot in copy, zot in paste, in fini, in donn sa teacher, sa teacher petet i napa sa software pour li kapab go through, pour li kapab detekte pour dir sa in tir egzakteman from the internet. So, i pa fasil pour en teacher pour recognize, pour dir sa en keksoz ki'n zis ganny from internet. And therefore, there's no learning that has taken place. Mon tann zot pe dir for lo la. Yes. Ok. Apre osi, i annan sa problenm ki nou tro depan lo internet. Konmsi tou keksoz parey ki nou kapab servi nou lespri, nou kapab al dan library pour have bann lenformasyon, nou al direk lo internet. E lot problenm i ki nou pa sosyalize. Nou asize lo internet en lazournen, nou kapab dan en family gathering, nou tou nou lo nou telefonn, personn pa pe kominike, e sa pou vin en gro dezavantaz. Ok. En keksoz ki mon remarke lo internet, i annan sa like avek love and all that. Zot krwar pour dir nou dwell lo la, konmsi kantite likes nou gannyen, kantite love nou gannyen, lekel ki feel pour dir sa en keksoz ki nou dwell lo la? Mon pa feel sa, me selman i annan en ta dimoun ki rod sa. Zot, avan zot poste en portre, zot mazinen konbyen likes mon pe al gannyen, dimoun pou diskriminen sa portre, ki dimoun pou dir lo mwan si mon poste sa portre. Konmsi avan zot poste en keksoz la, zot met an tet ki dimoun pe al dir lo la. So, zot in fini vin konman en addiction, konmsi kantite likes, loves nou pou gannyen. Ok, so comments nou pou Comments osi ou pou gannyen. So nou'n fini addicted en pti pe avek sa. Be la nou pe koz sa mo adiksyon. Zot krwar internet i addicted osi li? Wi. Nou war i annan adiksyon? Wi, mon krwar i annan adiksyon internet akoz, parski konmela, laplipar garson, zot zwe bann games parey Fortnite, PUBG, e sa i servi bokou internet. E parey ler zot pe zwe sa game, zot pe gaspiy plis MB. Prezan zot pou bezwen pey en high, pou bezwen pey plis, lafer dimoun. Be sa bann games, i zot laz, for example? I annan laz restriksyon lo sa bann games, oubyen pa tro zot laz? Pa tou sa la ki annan restriksyon, me sa de ki mon'n mansyonnen, i napa li. Napa laz lo la. Ok. Parey mwan menm mwan, si mon pe plan pour mon study ozordi, prezan mon dir ma relax en kou, ma lo WhatsApp. Ler mon pa pou ni menm get ler, mon pou so konmsi focus lo sa WhatsApp ki mon pa pou ni menm gete ki ler i ete pour mon al study. Mon pou asize lo la. So, I become addicted. Addicted. I annan lezot zanfan ki annan sa menm leksperyans, ki ler i pase, leson pa ganny fer, louvraz pa ganny fer? Parey enn ler mon al en pti kou lo WhatsApp oubyen lo Messenger. Prezan mon plan en ler pour mon al fer mon leson. Epi letan i ariv sa ler, mon dir ankor dan 5 minit. Ankor dan 5 minit, mon kontinyen menm, mon dir ankor dan 5 minit. Mon kontinyen ankor dan 5 minit. Ziska ler aswar i fer mon pa ganny letan fer mon leson. Ah, zot la, ou a ganny problenm lekol lannmen pa'n fer homework. Mon addicted avek social media mon, and like, letan mon vini apre lekol, mon zis vini asize lo social media. And then mon bezwen kriye ek mon leve vin fer louvraz, leve al fer isi laba bann zafer. I annan lezot zanfan ki feel pour dir internet usage oubyen social media pe vin en adiksyon? Ki mannyer mon pe gete, ek social media, ki mannyer pe avanse, nothing is being done in the world, konmsi. Nou tou nou lo nou telefonn, nanryen pa pe ganny fer. Dan lakour parey si en zour Sanmdi, nou'n lev tar nou tou, nou fatige apre semenn, nou pe asize lo nou telefonn, nou dir apre nou pe al fer louvraz, personn pa zanmen leve, nou dir apre nou pe al fer leson, personn pa zanmen leve pour al fer leson. Prezan nanryen pa ganny fer, prezan it's like en adiksyon ki ou pa kapab arete. So, napa kontrol lo la anymore. Parey dan lakour, planning to go somewhere avek ou fanmir, i vreman difisil si zot tou lo social media. Parler, i vin en hobby pour nou dan plas ale al have fun ek nou fanmir. Nou pou plan, a, ozordi Sanmdi, nou tou nou pou asize lo WhatsApp. Dan plas ale al masay en pe ek nou bann fanmir. So, nou enteraksyon, savedir nou pe dir enteraksyon i diminye akoz nou plis lo nou social media rather than go out with people. Me selman mon pe tann zot bann lazenes, zot dir zot servi en kantite letan lo social media. I afekte zot somey sa? Wi, i afekte parler. Enn bomaten mon pa ankor dormi, mon ankor lo la. Prezan parler zis mon ki ankor lo telefonn. Prezan enn ler letan mon bezwen, konmsi mon pa ganny letan met mon telefonn sarze. Letan mon bezwen son lannmen, prezan mon mazinen mon'n servi aswar, mon pa'n met li sarze. Prezan enn ler i fer mon somey dan laklas. Wi, ou pe dormi? Enn ler mon dormi dan bis ziska ler mon al kot lekol. Wow. Be manmi ek dadi konnen ou lo social media ziska 1 er bomaten? Ok, so i annan ankor ki remarke pour dir i afekte zot somey? Bon, pour mwan, i pa tro afekte mon somey akoz depi pti mon ti kontan dormi tar, so, annan de ler, wi, mon dormi tar, par egzanp, ler mon dormi 5 er bomaten, i reste mwan 1 er tan pour dormi, so, parler i fatig ou dan apremidi, ou fatige dan laklas, e ou pa ganny letan pour ekout miss si ou dormi. Wow, so i afekte zot, ou agree? Mwan, mon pa ganny ase letan pour mon dormi. So, son lannmen, mon plizoumwen dormi dan laklas ki ekout notes, and i difisil pour mwan letan mon ariv legzanmen. Akoz tou manrmay pe repas lo sa ki zot in fer pandan sa term, and i ede sa. Me mwan, mon pa pe kapab ekoute, and i en dezavantaz pour mwan. Wi. Wi, i tap dan mon somey akoz ler ou al lo social media, aswar ziska lannmen bomaten, ou pa ganny sans dormi, answit ou pa partisipe dan laklas, e ou war kot ou grade i desann. By mwan, mon ti adikte ek internet, me by ozordi mon war kot mon grade i desann, e mon nepli al lo social media. Right. Paran in met restriksyon lo la? OK, so ki ou pe dir, ou war ou rezilta in desann akoz ou ti addicted avek internet. Thank you for sharing that. En kantite zenn marmay konmela i servi internet, dan Sesel, an deor Sesel osi. E nou vwar pour dir zot konmans ganny bann sitiasyon ki zot al dan bann, parey nou dir mental health, zot konmans tann lavwa, zot konmans, i annan bann keksoz ki fer zot vin vyolan. Zot rankontre sa dan zot lekol, bann keksoz parey? Non? OK. So, Velma, nou tann bann marmay pe dir en kantite lo bann dezavantaz. I annan ankor bann leres dezavantaz ki petet kapab arive pour lazenes in terms of using the internet? Petet pli gro dezavantaz se zot exposure to the world, to everything. En keksoz ki once i al lo internet, ou kapab delete li, me selman i still lo internet. Once it's on the internet, it's on the internet. Petet ou pa pou war li, ou'n delete, me selman it's still la. Sa en keksoz ki zot bezwen kit antet. Parey pe dir bann dezavantaz, se ki, parey mon'n dir, zot ekspoze avek kantite keksoz ki i kapab ed zot, me selman i kapab vin en problenm osi pour zot. Zot bann portre ki zot pe mete, ki tou leres dimoun i kapab war, bann bon dimoun, bann move dimoun. Apre parey zot in dir zot osi, internet i 24 lo 24, nou napa stop to internet. Me selman petet en keksoz ki zot kapab get ladan, i annan serten application, si mon pa tronpe, ouswa bann serten sistenm ki kapab ed zot pour zot redwir en pti pe zot use of zot telefonn, sirtou. I annan serten apps ki ou kapab met en serten timer lo la, i donn ou en dele letan pour ou servi ou internet, apre i koup tou keksoz, ou pa kapab servi li plis ki sa. So sa petet si zot pe ganny problenm pour dormi, zot kapab met lo zot telefonn pour ed zot pour, sirtou parey pe dir dan bann letan legzanmen ki en pti pe kritik, ki enportan ki zot met sa telefonn en pti pe lo kote. E sa i enportan osi tou ki nou'n war pour dir use of telephones and internet in increase en kantite. So, parey zot osi, zot tou zot konnen, zot in nonm tou sa bann keksoz ki i redwir en pti pe prezan nou enteraksyon avek lezot dimoun, ek nou bann fanmir, nou bann zanmi. So, parler i bon pour nou met en pti pe sa bann keksoz de kote, asize, have a drink, tap domino, zwe kart, en pti keksoz koumsa, sa bann keksoz osi i fun. Sa bann enteraksyon. Yes, yes. Zisteman, sa i anmenn nou lo en kestyon, ki mannyer nou kapab servi internet safely? Miss, parey lo Google, ler ou kapab pe search en keksoz parey en project pour leson, en sel kou en ad i pop up, e sa keksoz i inappropriate, konmsi ou pa ti pe ekspekte. Prezan, konmsi si ti kapab annan parey en safe net pour bann marmay servi, ki zot pa kapab ganny akse sa bann keksoz. OK. Mon krwar ki social media i danzere, akoz parler i annan bann dimoun i aranz ou portre, i sanz keksoz ki ou'n dir, i sanz ou figir, i kapab fer li vin en keksoz ki pa nou laz. Epi sa dimoun ki pe gete, i krwar ou ki pe fer sa bann zafer aler la, non. So, dimoun kapab hack dan ou profile, right? Me ki mannyer ou menm ou fer sir pour dir ler ou pe servi internet i safe, i annan prekosyon ki ou fer? Mon met en password ki i difisil pour en lot dimoun konnen. Mon pa met tou mon bann lenformasyon. Mon pa met bann portre ki mal. OK. It sounds like ou pe fer a good job so far. Any others ki krwar pour dir i annan fason ki nou kapab servi internet safely e nou fer sir pour dir nou byen ganny proteze letan nou pe servi internet? Nou met bann keksoz ki fer sans, pa met bann ki konmsi nonsense oubyen negativ. OK, so bann keksoz ki fer sans. Nou'n koz en pti pe lo password, Velma, ki ou advice letan bann zanfan pe kree password, for example, pour zot accounts? Laplipar bann site, zot password limit i at least six characters. So, i advisable pour zot melanz en pti pe zot bann characters, zot met nimero, met capital, small letters, servi osi sa bann pti characters ki zot war anler, at, sa bann at sign, hash sign, i bon pour zot include sa dan zot password pour fer li en pti pe pli strong. I pa neseser ki ou bezwen annan 10 characters, ou kapab annan sis, me selman si ou servi en melanz sa bann diferan characters, i ede pour fer li en pti pe pli strong. Ok. What about zot bann privacy? Zot servi sa mode pour fer sir zot account i annan restriksyon avek privacy? Mon anpes dimoun war mon nimero. Mon montre konmsi pa pour montre. Apre, mon, parey mon dir, mon met tou mon bann lenformasyon. En ler mon met en bann ki pa sa sitan fo. Pa met mon landrwa reste egzakteman. Mon pa mete mon laz, ki mon fer. So bann sensitive information ki ou pe dir, parey mwan, i pe fer vreman byen li, akoz tou sa bann lenformasyon sensitive, parey nou dir, i pa pe devwal lo internet. Well done. Parey lo Instagram, dimoun, nenport ki i kapab follow ou unless ou met ou account lo private. Si ou met ou account lo private, si en dimoun i follow ou, ou ki swazir si i kapab follow ou. E osi, i annan dimoun, parey lo WhatsApp, lo Facebook, si zot pe al en landrwa, zot pou dir, mon pe al offline, mon pe al sa. Si zot pe al dan pei, zot pou dir, mon pe al la, mon pa pou online la. So, parler, i vin en dezavantaz akoz tou dimoun i pou konnen kot ou pe ale. Wi. That's interesting. Parey in dir, vre, i annan dimoun konmela, zot lavi personnel, tousala, zot poz zot met lo social media, like it's a good thing. Me apre, ou war zot pe vini pe fer kankan lo Facebook, pe dir bann zafer san realize pour dir zot ki met zot lekor dan problenm akoz partou kot zot ale, tou sa ki zot fer, dimoun zot avek, zot met lo internet. So, parey mon war, en kantite dimoun dir, "Traveling to Dubai, traveling to UK." So, la i fini dir pour dir pa pou la kot lakaz, sa vre? Anou? E osi, parey lo Snapchat, mon krwar, ou kapab war lokasyon en dimoun. So, i annan social media ki ou war lokasyon. Anefe, si nou pe koz lokasyon, petet i depan telefonn ki ou pe servi, normalman, by default, ou location i on once ou activate telefonn. So, sa en keksoz petet zot kapab gete lo zot telefonn, fer sir ki ou kapab servi ou location, i annan serten lavantaz avek, me selman zot bezwen fer sir pour dir sa lokasyon i pa pe ganny devwale partou at every moment. Nenport landrwa kot ou ete, nenport dimoun i kapab war kote ou ete. E sa bann lenformasyon osi, sirtou mon konnen pour iPhone, i reste lo internet, i reste lo Google, i reste dan iPhone forever. Tou lokasyon kot ou ete, i deza marke la. So, sa i petet en pti homework pour zot al fer, pas lo zot telefonn, tcheke si zot location i activated. Zot ti konnen sa? So, la nou ganny bann bon lenformasyon, so nou e-safety. Alor, Velma i dir nou pas nou telefonn, nou garde ki sa bann keksoz ki on pour nou kapab switch off. OK? So, letan nou pe koz internet dan Sesel, social media, be zot, zot bann zenn, lazenes, ki zot panse lo bann adilt ki servi internet? Zot krwar bann adilt i servi internet byen? Konmela, bann adilt i vin pli iresponsab ek internet ki zanfan. Akoz tou zot bann problenm fanmir, zanmi, zot pe met lo internet. Zot kankan ki'n arive kot lakaz, in ariv lo internet. E konmsi, like, zot nepli konnen ki pou dir, ki pou poste. E i vin plis en dezavantaz pour zot ki pour nou. E konmela, bann paran konmela, like, si ou fek ganny en zanfan, zot pe al poste zot piti deza i fek ne. Prezan zot pe ekspoz li ek lemonn, i pa ni ankor konn marse. Prezan i fini vin, Like, si i ti annan en dimoun pou stalk, pe al konmans stalk li, in fini konnen la i fek ne, kan son dat nesans, tousala, in fini ganny tou sa lenformasyon avan menm ki ou'n ale, ou'n al dir li. Prezan i vin en dezavantaz pour nou zanfan e pour nou, nou paran. So, mon tann ou servi sa mo stalking, so i annan bann dimoun out there ki vey bann lenformasyon vreman byen e ki a stalk zot. So, zot in konpran sa i en danze osi, right? A very good word. Okay. Adilt, i annan plizoumwen adilt pe dir nou koumsa annou servi internet dan en bon fason. Me sa i konmans kot nou lakour, pour nou paran edik nou, ouswa bann lezot adilt dan lasosyete. Si zot, zot pe servi li an mal, mannyer nou, nou pou ganny edike, ki nou, konmsi ki bon legzanp zot pou montre nou si zot, zot pe servi li an mal? Par kont, i annan dimoun i servi byen, bann adilt i servi byen, me selman i annan en bon poursantaz ki servi mal. OK. Alor, mon dernyen kestyon, ki bann advice zot bann lazenes, zot ti a kontan donn bann leres lazenes ki ti pe ekout zot dan usage of internet? Mwan, mon lopinyon, servi internet byen, met bann portre ki ase apropriye pour zot lekor, annan respe pour zot lekor. Thank you. Mon pou dir zot, be responsible, pa bezwen ekspoz zot lekor avek lemonn antye e poste bann portre ki apropriye. Parey zot in dir, poste portre ki apropriye, fer keksoz byen lo internet, akoz demen i pour zot dibyen. Demen si zot pe war sa bann portre ki pa desan, zot menm zot, zot pou kanmi pour get zot lekor. So, mazin de fwa avan zot fer keksoz. So, mazin de fwa avan ler zot poste serten portre. Mon pou dir respe nou lekor e lezot. Pa bully personn, I guess. Pa fer ek ou kanmarad sa ki ou pa ti pou kontan ou kanmarad i fer ek ou. And I guess mon ti pou dir compliment one another akoz nowadays, manrmay i plis criticize zot kanmarad just to feel better about themselves. But i ti pou pli byen si nou tou nou ed kanmarad pli byen. So, servi li de fason pozitiv pour ed kanmarad. OK. Very brief. Pa bezwen met tou zot lenformasyon. Parey i annan ki'n dir, konman zot piti in dir pa bezwen mete, akoz i fasil pour konn zot weakness. Apre, met bann portre desan pour nou kapab donn lezot bon legzanp. OK, so zot mesaz i fer bann keksoz byen pour donn larestan dimoun bann bon legzanp. Bon, OK. Miss, mon anvi dir sa ki pankor pare pour zot antre lo sa bann social media, plito pa antre ditou. What a good advice, en? Si ou pankor pare, pa antre ditou. Briefly? Mon pou take up avek sa ki li in dir. Li, sa pti garson? Ah, OK. Ek sa pour li ti en bon advice. Ale, repete. OK. Repet li en pti pe pli for. Miss, si mon anvi dir, si ou pankor pare pour antre lo social media, pa bezwen antre akoz i annan en ta problenm. Very good. In line with what he said, mon krwar ki si zot pankor pare pour deal ek okenn criticism or anything else, pa bezwen antre akoz apre i pou nou pou ganny afekte mentally. Thank you. So, Velma, nou war pour dir nou bann zanfan i byen ofe avek usage of internet. Petet dan de laliny ki ou kapab dir pour conclude sa sesyon lo internet usage and the safety of it? Anefe, mon byen kontan pour tann sa ki zot in dir, mon war pour dir, malgre i annan bann dezavantaz lo internet, me selman si zot konnen bann dangers ki zot ekspoze avek lo internet, mon ti a kontan dir zot kontinyen, e kontinyen edik zot lekor lo la, i pe devlope zour an zour, so i annan nouvo devlopman ki pou sorti, so zis kontinyen edik zot lekor e focus lo bann lavantaz ki internet i anmennen pour zot. E vwala, nou'n fini sa progranm lo Konekte.Zenn ki'n regard usage of internet e safety of internet. Nou vwar isi kot NCC avek Global Shapers, nou believe forman dan lavwa nou bann zanfan e nou krwar pour dir tou bann size ki afekte zanfan, zanfan i annan drwa pour koz lo la. Zot in koz byen for, byen konfidan. Nou remersi Velma ki'n join nou ozordi. Nou remersi SBC, Global Shapers e NCC ki'n donn nou sa loportinite. But most of all, nou remersi zot bann zenes ki'n koz vreman for lo sa size. Really well done.